Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować szałwię Hot Lips. Generalnie myślę, że u nas jest ta roślinka nieznana. Jest to roślina zabawna moim zdaniem, bo tak jak widzicie tutaj kwiatki. Te kwiatki potrafią zmieniać kolor w zależności od pory roku i temperatury, także one przedtem były czerwone, a teraz mają taki kolor biało-czerwony, jak możecie zauważyć. Roślinka dorasta do około metra wysokości, ma aromatyczne liście. Idealna roślina do dużych, jasnych przestrzeni, a Wam powiem, że u nas tutaj jest już wkopana od kilku lat i radzi sobie dobrze. Nawet nie były takie duże mrozy w zeszłym roku, bo w porównaniu do Polski a minus 5 stopni to jest nic, no ale jak widzicie przetrwała bez problemu. Jest to odmiana szałwii drobnolistnej, Salvia microphylla. Ona występuje dziko w Meksyku. No i właśnie te kwiaty, które moim zdaniem wyglądają bardzo ciekawie. Okres kwitnienia też przypada od wczesnego lata do jesieni. No i Wam muszę powiedzieć, że jak widzicie tutaj bączki strasznie lubią tą roślinkę, jak również inne owady. No ona się rozrasta przez kłącza, tworząc szerokie ściany, także często jest stosowana jako żywopłot, z tym, że jak widzicie tutaj u nas żywopłot metrowy, no to nie żywopłot moim skromnym zdaniem. No, ona jest też również uprawniona jako ozdoba na wyjścia. No i następnym jej plusem jest odporność na suszę i zakwaszenie gleby. Generalnie zaleca się przygotować glebę pod roślinę. Podłoże powinno być przepuszczalne i żyzne. Wiosną należy roślinę obficie podlewać. Gdy będziemy ją podlewać latem, gdy jest sucho, no, roślinka nam się odwdzięczy pięknym ukwieceniem. Na zimę zaleca się, przynajmniej w naszym, podejrzewam, klimacie, dobrze okryć bryłę korzeniową. No jeszcze dodam, że ta roślinka została nagrodzona w konkursie Garden Merit. Ponoć jest to prestiżowy konkurs, czy tak jest, to tego nie wiem. No i generalnie podbija serca miłośników angielskiego stylu w ogrodzie, chociaż mi się wydaje, że do naszych narodowych walorów też by się kwalifikowała. Tutaj liczy taki zabawny kontrast właśnie. Roślinka na początku była czerwona, a potem ta kolorystyka przechodzi w zieleń.